Izibongo zikaLudonga lukamavuso. Ludonga lwayembo lwabuyelela mahlalo okhandeni lwenyathi enzela benyathini khona bezombalekela uphanguphangu kulela phezu komkhoma enganamandulundulu aphuma ukwela umdimba umama ungemana angazi kwabempakamo kabapha umuntu ngendinganiso hlahla somdlebe sisehla kwemuzi bathe bayasigawula bemshada sawaphica amazembe wapha inkankazane kasomajingisa wathi ligula lakho lagiqika lunda lenkunzi yasodlambedlwini langalibaleli uyabizwa komungayi uyabizwa konkesimane Ludonga omhlophe amadola abomvu unjengelanga liphuma enzansi lozingila kamakhasane usawagubhu lingathethwa mhlabankobo zingavumi azivume nje zinamagama abamkhuba ku jikijela imkhono umazima elajikijela phesheya kwesibubulungu ingonyama esindwa lishoba ukuwela nokhoboka ngabe majubukweni basitemba nkosi butemba ungasilutho inkosi bathi ayiboniza la yasakela njengamabele zindala balambile basemzini abafuna inkosi yokuzala indaba zakhe zimnandi ebantwini bayethe